The Lord is come, and never sing, Bertie, Bertie. and never May mga kan na chipmunks. Chipmunks, di ba mo? Oh, yung English. Isa pa para. Yung English. Jis. Oh, Jis. Sige. Lupang hinirang, kabalo mo? Bayang magiliw. Wala mo kabalo? Yung English. Balik na lang yung pagkaon, Wala mo ha? kabalo sa English? Pagkaon na yung palitan, ha? Hatagan ta mo 100 pag makakanta mo sa United States National Anthem. Sige, una gana. Katila isa pa ang kanta. Jis mo. Sige, kanta sa kanta. Isa. Katong English ba? Katong unang kanta ninyo, ganiha. Sige na. Ah, kata. Oh, Espanyol, mi ultimo adios. Glory to the newborn King, peace, honor, the Medina, God and circumcised, joyful Lord, joyful light, joy the sky, all of the sky, we are daily has proclaimed, I sing all of Bethlehem, I herald angels sing, glory to the newborn King, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, a Merry Christmas, and a Happy New Year, advance Merry Christmas. Oh, pwede nagpagkaon, ha? Mag-study ha. Studyhan ang national anthem sa